Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны кадджын мадзӕлттӕ цыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Цхинвалы сӕйраг фӕзы ӕфсӕддонтӕ сарӕзтой парад. Ирон адӕмӕн ацы бӕрӕгбон уӕлдай хъуыдыйаг у. Нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ сӕрибардзинадӕн уӕлдай аргъ кӕнынц. Фыдывзарӕн рӕстӕджыты ирон адӕм хӕсты цӕхӕрмӕ афӕндараст кодтой сӕ хуыздӕр хъӕбулты. Уыдон кад ӕмӕ радӕй ӕххӕст кодтой сӕ фыдыуӕзӕг хъахъхъӕныны хӕс. Дӕсгай мин адӕймӕгтӕ сӕ бинонтӕ афтӕ дӕр нал федтой. Уыдоны номыл Хуссар Ирыстоны сарӕзтой ӕнӕмӕлгӕ полчы цыт дӕр. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Ӕвдай цыппӕрӕм хатт адӕм ӕрымысыдысты сӕ зынгхуыст хъӕбулты рухс нӕмттӕ. Ӕфсӕддон парад цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ сарӕзтой Цхинвалы театралон фӕзы. Кадджын мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты республикӕйы разамынды минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй. Парады цӕуӕг рӕнхъытӕ куы сцӕттӕ сты, уӕд сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Поздравляю вас с всенародным праздником, Днем Победы, с 74-й годовщиной победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа. Поздравляю с этим праздником, который передается из поколения в поколение и которые будут точно так же чтить наши внуки и правнуки, как это делаем сегодня мы. Алы аз дӕр Хуссар Ирыстон кад кӕны йӕ ветерантӕн, алы аз дӕр сӕ нымӕц кӕны къаддӕрӕй-къаддӕр. Ацы хатт парадмӕ ӕрмӕстдӕр цыппарӕй ӕрбацыдысты, ӕгас республикӕйы та ма сты ӕрмӕстдӕр 15. Семӕ тохы фӕндӕгтыл чи фӕцыд ӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгыл чи нал сӕмбӕлд, уыдоны ном парады архайджытӕ ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Советон Цӕдисы хъӕбатырты номы аккаг систы аст адӕймаджы. Сӕ кады фӕндӕгтӕ сын сфӕлхат кодтой республикӕйы нырыккон историйы дӕр, ӕрмӕст ацы хатт сӕхи хъахъхъӕдтой Гуырдзыстоны фашисттӕй. Уӕвгӕ та парадархайджытӕ уыдысты мидхъуыддӕгты, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты, хъахъхъӕнынады ӕмӕ юстицийы министрадты ӕфсӕддонтӕ. Уӕдӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ та парадмӕ ракъахдзӕф кодтой сӕ сывӕллӕттимӕ. Фистӕг цӕуджыты фӕстӕ адӕм федтой ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Фӕлӕ ӕппӕты кадджындӕр уыдис ӕнӕмӕлгӕ полчы цыд. Мингай ӕмыркъамты цӕсгӕмтты нцъылдты баззад ивгъуыды тохы цӕхӕр. Адӕмы рӕнхъыты сӕргъы республикӕйы президент дӕр йӕ фыды фыдыфсымӕры хуызистимӕ. Акци Хуссар Ирыстоны сарӕзтой фӕндзӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Уый ма иу ӕвдисӕн у, ӕнӕмӕлгӕ полк адӕмы хсӕн куыд кадджын ӕмӕ нымад у, уымӕн. Уынгтӕм рацыдысты алы кары фӕлтӕртӕ канд Цхинвалӕй нӕ, фӕлӕ ӕгас республикӕйы алы къуымӕй дӕр. Алчидӕр сӕ зӕрдӕйы банкъардта хӕстон историйы ӕрдӕгсыгъд сыфты тых. Тох кодтой, цӕмӕй абон мӕн адӕм сӕрибарӕй цӕрой. Мӕм алкӕмӕн дӕр фӕнды зӕгъын, цӕмӕй нӕниздзинад, уӕлахиздзинад сын цы уа, ӕви амондадмӕ рухсаг уӕд, чи нӕ ӕрыздӕхти уыцы хӕстӕй, ӕвдон дзӕнӕты бадӕд. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст къӕссавӕлдӕхт фӕкодта адӕмы цард. Иунӕг ахӕм бинонтӕ дӕр нӕ баззад, ӕмӕ йӕ судзгӕ цалх кӕуыл нӕ атылд. Нӕ адӕмӕн уый ратыдта сӕ хуыздӕрты. Иу мыггагӕй бирӕтӕ адзалы фӕндагыл арвыстой цалдӕргай адӕймаджы. Уый тыххӕй бирӕты къухы ис цалдӕргай хуызисты. Йӕ амонд кӕмӕн уыдис, уыдон фӕстӕмӕ сыздӕхтысты цӕфтӕ ӕмӕ дудгӕ хъӕдгӕмттимӕ. Адӕмӕй бирӕтӕ сӕ къухтӕм райстой ахӕмты къамтӕ дӕр, ӕмӕ сын тугхӕстӕг чи нӕу. Фӕлӕ сӕ фашистон хъулгъайӕ чи ссӕрибар кодта, уыдонӕн кад кӕнын сӕ хӕсыл банымадтой. Мӕнӕ Владимиры Нишемен бабайы, фӕлӕ райстон скот кӕнын абоны бонӕн. Ролоздar Росамбойдам, сӕмӕцын кот кӕнӕм, ӕндӕр нӕ бон ис. Аймоцын сорозам. Ӕхсай паддзахадӕй фылдӕр кӕй руаджы ӕрбангом сты, уыцы ӕнӕмӕлгӕ полчы уӕнгты хсӕн сты Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй баисты 7 000, кӕнынц фылдӕр. Уый та у, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ историйы арф рохуаты кӕй нӕ баззайдзысты, уымӕн ирд ӕвдисӕн. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.